1 2 1 2 cek Waduh. Wah, apa sopan ini? Nih. Emang ini rombongan? Ini rombongan orang. Enggak, maksudnya ini rombongan orang Boesan. Besan, besan. Besan ini bukan besan, besan. Iya, maksudnya rombongan begitu, orang besan. Besan. Nah, rombongan besan nih. Boleh dong. Artinya? Sebari minum kopi timbalannya kota lah. Artinya, Bang? Eh, kalau lewat kampung sini kudu permisi, Bang. Ucapin salam buat tanda hormat. Ucapin rombongan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan suka nyakitin hati. Oh, gitu. Ayo datang sama rombongan segala hormat mohon diterima dengan senang hati, Bang. Waduh. Nah, Waduh. Bentar dulu, Bang. lah, bang entar dulu. Tadi lu datang tiba-tiba gue gak tahu, tahu-tahu udah gerombol di sini. Buset. Kalau sekarang lu tahu-tahu pengen diterima. Kan gua belum tahu apa maksudnya, Bang. Nah, emang kalau dikasih tahu? Kalau makan gua kenalin jangan abang telan ke biji-bijinya. Lantas bang, Ini gua tahu rombongan datang kemari tapi gua pengen tahu maksud dan tujuannya. Buset. Jadi lu belum tahu tujuannya? Nah, iya kan? Buset. Ngapain? Tukar. Lu jadi rempet amat sih, Bang. Ini kalau orang lu jelek, Bang, kamu mati. Mati lagi abang. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ah, begitu. Bukan lantaran Perawan dalam kagak artinya bang. kami datang kemari. Oh, lantaran perawan. Ini rombongan Abang Sandi datang kemari. Eh, emang aku banyak nonton dulu. Emang di Saudara nggak ada cewek yang cantik Bang Sandi? Coba gue tanya dulu. Hah? Bang, Nyangkutnya di sini. ada dia menyangkutnya di sini bang. Iya, ayang-ayang lain nyangkut. Emang bisa aja buat bawaan pisang Lampung katanya Artinya bang, Ada salah juga kan datang ke bilang anak perawan emang di kampung gak lagi cakep. Bukan lagi itu. Bukan jangan yang cakep, Bang. Nempel di hati. Waduh, jadi hati Bang Sandi nempel ke kuati ku apa tadi? Kok Aisyah? Positi. Ini dia juga. Bukan positi ganti. Terus? Nih. Sama ini ya. Ah. Kalau nggak benar. Ya udah. Yang benar. Lah. Coba gua panggil mana? Coba panggil. Panggil Bang. Lah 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 lah. Ini bukan. Nggak tahu. Buset, bukan. Bagaimana? Oh, jadi lu kemarin lantaran neng situ Bang Sandi datang kampung Prijaya ini ya? Betul Bang. Gue bilang Bang, kagak salah abang nanam hari-hari tapi sayang kagak ada lakunya. Artinya? Kagak salah rombongan Bang Andi datang kemarin tapi sayang nang neng situ dari Buset. yang punya. Siapa yang punya? Nih, Siapa? ini dia yang punya. Hah? Ini yang punya, ini mana ada gue. Maksudnya dia yang punya acara di sini. Eh bang, Tina umuran Bang Islam, Bang Sandi yang ngajiin. Oh, jadi- biar kata tuh Neng Aisyah udah dia punya tetap Bang Sandi bekas bakal jadiin. Waduh. Lah, pantang gue mundur bang. Jadi abang memaksa juga pengen jadiin kemarin nih Bang. Ih, pantang gue mundur. Sekarang gue bilangin Bang, kalau jalan lewat Kemayoran hati-hati kayak yang licin. Daripada naik Bang Sandi kayak kesampean daripada celaka beli orang buat lagi. Suruh batalin katanya. Ah. Suruh bang, kamu emang detik hari ini ada abang lu makin kasar Bang. Emang boleh mati dalam pilkada, boleh datangnya dari lawan. Di kampung gua datang lu jangan banyak lagi sama kayak bisa-bisa mati lu udah punya nyawa. Eh, katanya bisa. Hah, enak aja. Oh begitu. Emangnya mana lagi lu? Eh, buset. Lantas liburan. Eh, lu jangan ngomongin cantik lah. Jadi gimana? Sekarang begini Bang, Ah. di dodol bahasa Kiawi dodol dibungkus pakai daun besar. Artinya? Yang Abdul kebiasa sama orang Betawi, goblok dulu yang namanya dari. Ada barang tentunya. Nggak ada. Eh, bang, Belum masuk. Anak yatim tolong dibesuk. udah pasti pinter ngajinya. Kalau memang sebutin bang jagoannya. Lu sombong amat. Lah, buset pantang gua dari jauh-jauh bang. Eh bang, buset. Eh bang, langit bertabur bintang-bintang jatuh gua pungutin. Artinya? Di depan orang priuk lu ngomong jangan sembarangan, gue bisa-bisa pengantinnya gue sunat. Pengantin gua udah sunat. Udah sunat, ada enak. Wah, Nah, sekarang jangan berbukti, coba buka. Aduh. buka di. Main buka, bang. Buru jangan aja. Sekarang begini bang, udah lupi dari Tangerang, jagoan ngeder. Di Ya, boleh. Lu nanya gua boleh? Mati, Bang. Ya. Mati. Sudah, ya, sudah. Iya, Bang. Masih belum tujuan kali mau ngapain, Bang? Bawa rombongan besan, Bang. Oh, rombongan besan. Rombongan besan, Bang. Bang, jangan suka makan gado-gado, Bang. Gado-gado dibelinya di Padang Setu. Jauh amat. Jangan lu merasa jago, Bang. Nih, namanya centeng palang pintu, Bang. Oh, ini centeng palang pintu. Betul. Eh, Bang, terang-terang obor berarak lebih terang obor. Sekarang udah zaman modern, listrik apa Oh, nomor? listrik ya? Oh, listrik. Listrik lah. Paling masih zaman dulu, Bang. Terang-terang obor berarak lebih terang obor. Listrik. Obor lagi aja di bawah, nggak ada listrik. Jangan pakai obor, jangan. Jangan pakai obor. Ya. Pakai minyak. Ya, pakai minyak. Pakai minyak boleh. Kalau buat tidak mau. Eh, Bang. Rombongan udah mau masuk. Boleh apa enggak? Oh, nggak boleh, Bang. Enggak boleh. Nggak boleh. Eh, Bang, ikan teri aut-autan, ikan lele mateng ditunggu. Betul. Pengantin udah keringetan apa udah boleh masuk? Oh, nggak boleh, Bang. Bang, pok rame-rame di dalam kupu-kupu. Pokoknya rame nih, palang pintu tuan rumah mau gaduh. Tuh. Kawan deh. Lawan deh. Ini Lawan deh. awas kot. Ayo. Ayo kamu hawe. Wah, jadi kot. Ayo. Lawan deh. Ayo, awas lo. Udah bolong keluarin. Main obor lo gelap. Soalnya kan kalau dia menang. Gua jatuhin sama gua lu. Pukul gua. Ajar deh. Woi, lu malu ya sama Pak Amin. Dia bukan jatuhin lah rumahnya. Kalau bapak, pulang. Lawan deh. Aduh, mau jatuhin dah. Terus, Panjang ini. Orang. Matiin dari itu. Dikeroyok tuh. Dikeroyok tuh. Dikeroyok tuh dapet tuh. Kelar dulu bang, masih ada jago gua. Kalau kagak jago lu. Kesurupan dong. Lu yang bener, udah perbuncit. Ya iya, kan. Emang gimana ada elok? Bingung gua kenapa orang begini ya. Kan mau main nggak? Belum. Dia jadi lima ribu. Telepon Sama, sama Pak Haji kami sampai. kamu mancep. Katanya tuh makan, iya gua makan makan. Gua mesti gawe dulu nih berantem. Berantem. Iya kan? Lu yang bener lu gedein cewek aurat lu. Enak aja. Berdong. Ini nggak ada lagi. Lu lawan dulu. Tuh, gua. Kampus lu. Awas lu. Bang itu lu berdua. Gatot. Nih. Berani sama duit. Alhamdulillah, kok ada ambadinya. Ya, ilah. Udah itu bayaran lu buat pulang. Wah, enak aja Pak Haji. Ini cukup. Ada lagi nggak? Lah iya. Eh, Bang, lu gua ngapain? masuk boleh kagak? Hah? Gua masuk. Masuk. Ini nggak masuk lu sono. Lu masuk Bang? Orang asik. Oh asik. Iya. Kita asik-asikin. Ya. Udah cepetan, panas nih gua. Eh, usul. Nih golok gua dapet. Tuh. Tuh jauh amat. Lah iya dong, gua kasih nama sebentar. Mendingan lu maju kepada mundur pada mati gua bacok. Ada. Set, pendek. Biar gua pendek gak main. Ah, gua masukin lagi. Eh bang, kalau gua dari Ciamas, gua beli di gua nanas. Eh bang, dari gua panas, gua cacat seperti nanas. Oh begitu. Jajan seperti nanas. Di Joglo banyak anak perawan. Umat makin baik. Di Joglo banyak perawan gua jadi mantu. Terus, Lu jadi jago berlari yang gobrak palu itu. eh bang, nak boga mangkomong jangan diuli bang. Uli, ulir, uli. Iya masuk gua begitu. Foto, gaya dulu. Eh bang, tak boga ngomong jangan diuli bang, tak tak cicing. Amin, amin. Eh bang, kalau ngomong jangan menyidi bang nih, batu cicing yang berbatat. Mana batu cincin? Eh, batu cicing gua mana? Ya, Eh, baju hitam dan hitam mending kita berantem. Gua. bosan. Eh, jadi ya. Tunggu, Haji saya bang, Haji, Haji. Lu nya ini kebangetan lu. Mau pulang ah. Gua kagak bayar. Lu ke kita, sama ono gua udah pulang. Dulu. Jadi. Wah, bang, gua bilang salah ono jalan. Bang, ini tunggu, eh. Tiga. Siap. Dua, dua, tiga. Lu banyak anak-anak kecil jangan sasar-sasar aja lu. Buset. Oh, cakep. Tambahin lagi dong. Apanya tambahin? Duit. Oh, Dua, dua. Dua. Dua, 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 dua. Baik. Baik. Tujuh, baik. Apa yang lu ini? Mana lagi? Yang penting males katanya ya. Nah, gue dapet duit nih. Ngomong aja ngomong gitu. Bercanda begitu mulu. Bikin malu-maluku. Ada tambah lagi, Pak. Weh, weh, Malu gua. lu harus aku. Oh, malu. Eh, tadi tadi kalau malu lu. Apa? Dan kadang-kadang sising peling berkawan-kawan. Oh gitu, Bang. Di hari cinta pulang mati menit masih kawan. Emang nih kepel bukan pukulan sekali pukul bisa jatuh 9. Artinya Abang mencoba silakan kalau pengen mandi secara pelan. Hah? Paling enak makan kayak kutu makan kue lapis buat besan. Sebutin nama satu buat tulis di batu nisan. Emang boleh boleh manisnya olah kalau dapat ditahan nila. kuasain suka menyala. Mendingan lu balik daripada pala lu bakalan gue belah. Di tangan kiri, di tangan bagian kiri. Musik. Eh, baik. Habisin aja. Hijau merah, hijau merah. Lawan terus. Cabut dulu, Bang. Awas belakang. Hati-hati. Kemajuan kok. Awas ditinjek dong. Lawan terus. Melangkah banget tuh sama lu kacau. Pinggir. Kepala gua muat. Nih, eh. Mana Bang Mina? Lawan terus. Aduh, apa yang melorot? Celana merosot. Dan jarang. Jangan dia biar ketahuan. Gimana? Mau ngalah kagak? Sini sini gua lekas. Bukan sembarang mangga, banyak satu bolong sedikit. Ini Bapak Amin Hamka bukan sembarang mangga. Bantu yang kayak Bang Sandi ini yang di air karpet. Oh, itu ya. Iya. Silakan Bang. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kosong nih, Bang. Assalamualaikum.